Bonsoir mon ami, j'espère que tu te portes bien. Ismaël et moi sommes revenus te chercher pour que nous retournions ensemble au pied du Maître, du plus grand enseignant de tous les temps. Invoquons-le ensemble. Seigneur éternel, nous voici de nouveau à tes pieds ce soir. Une fois de plus, nous avons voulu nous débarrasser de nos préoccupations, de nos soucis, de nos problèmes, afin que tu aies la place tout entière dans nos cœurs, que tu sois le centre de nos attentions, que nos regards soient détournés de nous-mêmes pour ne se fixer que sur toi et sur les paroles qui tombent de ta bouche. Parce que comme l'a dit Jésus, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Nous te prions de nous accorder notre pain de ce jour. Au nom de Jésus. Amen. Le texte de ce soir se trouve dans Josué 24, les versets 21 à 24. Nous poursuivons avec la lecture d'hier soir. Le peuple dit à Josué, « Non, car nous servirons l'Éternel. » Josué dit au peuple, « Vous êtes témoins contre vous-même que c'est vous qui avez choisi l'Éternel pour le servir. » Ils répondirent, « Nous en sommes témoins. » Ôtez donc les dieux étrangers qui sont au milieu de vous, et tournez votre cœur vers l'Éternel, le Dieu d'Israël. Et le peuple dit à Josué, « Nous servirons l'Éternel notre Dieu, et nous obéirons à sa voix. » Ce soir, le peuple s'engage solennellement à servir l'Éternel. Son choix semble définitif. Je ne sais pas si comme moi tu l'as remarqué, mais Josué est particulièrement insistant. Il demande et redemande au peuple d'affirmer son choix. Il veut vérifier s'il s'agit réellement d'un choix délibéré, d'un acte de la volonté pris en pleine conscience. Inviter quelqu'un à servir Dieu, ce n'est pas un engagement que l'on obtient en faisant pression, en usant de manipulation, en abusant de la faiblesse ou de l'ignorance. Quand une personne s'engage avec Dieu, elle doit le faire librement, en pleine connaissance de cause, en toute sincérité. C'est le seul engagement qui soit acceptable devant Dieu. Tout comme pour le mariage. Celui-ci est solide uniquement s'il est inspiré par un amour authentique, une conscience de la solennité, de la pérennité du lien exclusif dans lequel on s'engage, une connaissance de la personne à qui l'on voue sa destinée, parce que son engagement a été éprouvé au travers des différentes situations rencontrées. Dieu veut s'unir à toi de la même manière, avec autant d'authenticité, d'intégrité. Dieu recherche une union parfaite et totale avec ses enfants. Mon ami, pèse ton choix. Prends-en la mesure et la solennité. Quand tu t'engages, fais-le de tout ton cœur et avec toute ta réflexion, car Dieu t'a créé libre, intelligent. Il t'a donné suffisamment de preuves de son amour pour que ton jugement soit éclairé. Ne suis pas un homme pour son charisme. Ne suis pas un ami pour son influence. Ne suis pas quelqu'un d'autre pour son estime. Engage-toi uniquement envers Dieu. Ce soir, Ismaël et moi, nous voulons rendre gloire et honneur à ce Sauveur qui mérite nos plus douces affections, notre plus grande tendresse et notre adoration pour ce qu'il a consenti à faire en notre faveur. Le titre du chant de ce soir est « Rédempteur adorable ». Je vais te lire la première strophe. Rédempteur adorable, sur la croix attaché, traité comme un coupable, brisé pour mon péché. Ton angoisse suprême, ta douleur, ton tourment me disent, vois, je t'aime, et j'ai pris ton châtiment.
Rédempteur adorable, sur la croix attachée, traité comme un coupable, brisé pour mon péché. Ton angoisse suprême, ta douleur, ton tourment, me disent, vois, je t'aime, j'ai pris ton châtiment. Abandonné du Père, dans mon âme troublée, buvant la coupe amère pour ton iniquité. De l'éternelle flamme, mon amour te sauva. Je mourus pour ton âme, pécheur à Golgotha. Le sang de mes blessures, ma couronne de roi, toutes ces meurtrissures, comprends le c'est pour toi. J'ai subi ta souffrance, j'ai porté ta longueur, contemplant en assurance ton grand libérateur. Ton amour me réclame, me voici, cher Sauveur. Prends mon cœur et mon âme pour prix de ta douleur. Oui, mon âme ravie, désormais ne veut plus que vivre de ta vie à ta gloire, ô Jésus. Que l'amour de ce Sauveur pour toi réveille en toi un amour et une dévotion totale envers lui. Au nom de Jésus. Amen. Bonne soirée.